Yamkelwe ngezandla ezishushu inkokheli yeUDM ngabaxhasi beliqela nabebevela kwiindawo ezohlukeneyo zakwamathole. Uqaqambise urhwaphilizo njengesifo esithwaxa elilizwe. Xa ndibukele izondo commission ndakufo apha endlini ndiselela into zami ezimandi ndihleke ndincume ndithi ndiyacelebrate kuba eligama lithi corruption leli labangela uba ndikhonjwe egeyithini kwa-ANC. Namhlanje xa ufumanisa uba kuthiwe nabaphetheyo usuka phezulu ezantsi bayatyolwa ngecorruption. Holomisa uthi iyakhwanqisa into yokuba abafundi abakayifumani nanamhla oku imfundo yasimahla. Amasela ayigqibile imali karhulumente, mali leyo ibifamba ngoku seyiqalisa la free education yayiliphupha likatata uMandela nezinye iinkokheli ngo-1993 apho babendinike imanifesto ndoyithengisa ebantwini. I-UDM iphinde yamkela amalungu amatsha. Kufuneka sithi make sure into yoba we've got a common enemy, and that is poverty, unemployment and violence. And if we have that, we need to make sure that i-UDM has a very good story. Kuba ndirhalela ukuba isenzele isidingo zethu like i-RDB houses, sibe nemibane nezikolo zethu zakhiwe. Ezinto zange sizenzelwe yi-ANC. Eliqela lithi lijonge ukuphucula indlela eliqhuba ngayo kunyulo luzayo lomasipala noluza kubanjwa ngo-Okthobha. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eGcuwa.